Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Кьуьд алатна чимивилер хьуникди, къвезвай гад алукьуникди, хуьрера, кӀвалера, идарайра, дараматра хаталувилер артух жезва. Къе чи студиядиз райондин администрациядин гражданский оборонадин ва чрезвычайный ситуацийрин отделдин начальник Султанагьмедов Тарлан Межидович атанва ва и месэладай ада вилик пад кьун патал тухузвай мярекатрикай ва серенжемрикай чаз лугьуда. Тарлан Межидович, салам алейкум. Ва алейкум салам. Инал чна лагьайвал, и чимивилерихъ галаз гьелбетда хаталувилер, цӀай кьуни, и вацӀар алахьна, марфар къвана, ихьтин хаталувилер гьелбетда хьун мумкин я. И кӀвалахрикай са касни кьил къакъудиз жедай туш чаз. Куьне руководство гузвай отделди санлай къачурла, райондин администрацияди и жигьетдай тухузвай кӀвалахдикай ихтилат авун кӀанзава. Санлай къачурла, цӀайрикай ихтилат фейила, райондин администрацияди кьабулнава 10 лагьай мартдиз постановление о проведении сезонной профилактической операции «Лето 2016» на территории муниципального района Сулейман-Стальский район. 126 лагьай номер яз. Гьа и постановление с 1 марта по 30 сентябрь кьиле физвайди я. Гьа постановлениеди къалурнава гьар са касди, руководитель учреждений, сельских глав, сельских поселенийри, и арендаторри, сельхозяйстводал заниматься инсанри гьикӀ, вуч авуна кӀандатӀа, и чпин никӀер, багълар, гьабур михьдайла, и цӀаяр ягъ тавуниз килигна, гьихьтин кӀвалахар кьиле тухвана кӀанзаватӀа, чна гьа постановление къалурна. Гьадалай къецяй глав сельских поселенийриз чна ракъурнава методические рекомендации о недопущении выжигания сухой растительности на землях лесного, сельскохозяйственного назначения и лесного фонда. Яни никӀер, багълар, ихьтин чпин жагъунар михьна, сеткаяр ягъиз, язавай инсанривай, или маса ихьтин са вуч ятӀани, квел ятӀани оградить ийиз кӀанзавай инсанривай, яни гьабур михьайла, гьана кӀватӀай пешер хьуй, цацар, гьахьтин абуруз цӀай ягъ тавун патал. Яни цӀай яна кӀанзавач, исятда закондал пожарной безопасности тамашна, цӀай ягъун има къадагъаламишнава, цан цана кӀанда. Гьа, или са фур затӀ эгъуьнна хьиз, гьа цац тир, пеш тир, муькуь гьахьтин мусорар чилик кутуна кӀанда са, вичивай арендадиз са, итӀани са пипӀе. Вучиз лагьайтӀа чаз аквазвайвал, гьакӀ вири Россиядани, Дагъустандани са бицӀи цӀайла гьикьван еке тир цӀаяр арадал къвезватӀа, тамар гьикьван никӀер чи пуч жезватӀа. И мукьвара шагьид я хьи, и Хивский райондани са варз, варз зур вилик, зурба тир агъзурлай виниз гектар там канвайди я. ГьакӀ са бицӀи ихьтин са цӀайла, ихьтин осторожно, даказ гатӀун тун цӀай ягъай гьаллай кьуна. Эхиримжи вахтара чи райондин администрациядин совещанийрал, заседанийрал гьар сеферда школада хатасузвал хуьн патал месэлаяр къарагъарзава. Кьилди къачуртӀа, эхиримжи совещанидал лагьанвай хьи, школайра хабар гунин кнопкаяр, тревожный сигнализацияр, ахпа цӀай кьурла, герек къвезвай яд хуьзвай вирер, гьабур квач лагьана, и Нариман Шамсудиновича ихьтин тапшуругъарни ганвай. И кӀвалах гьикӀ физва ва и гьахьтинбурун кьадар гьикьван я? Дуьз лагьайтӀа, эхиримжи йисара действительно пожарный безопасность хуьниз килигна администрацияди са хейлин пулунин дакъатарни расход ийизва. Мукьвара хьайи совещаниедални мад Нариман Шамсудиновича эцигнай вопрос, ава, чи районда авазва вири 25 пожарный водоём. Основной ибур язвайди общеобразовательный школайра авазвай пожарный водоёмар я. Гьа 25-дакай 10 пожарный водоёмди функционировать ийизвач. Яни ихьтин кӀвалах, яд акъвазач цайила, мусорар ава где-то, яни ихьтин адакай гъиляй къайдадик квач. И къайдадик квачиз килигна, и мукьвара оперативный группа администрацияди арадал гъанва, и кьиле заместитель начальника отдела по делам гражданской обороны и миграционной работы Казиахмед Ярахмедович аваз, обходар авуна, КӀварчагъ дере, ЦӀийи хуьр, Макьарал фенва, ахпа и патаз Спик патаз фенва. Гьабур определяйна, яни гила са йисуз, са вахтунда вири пожарный водоёмар санал вири ремонтдай пулни дакӀан авай туш. Ахпа первый очередь, са лагьай очереди, яни гьибур жедай кьвед-пуд гьар йисуз туькӀуьриз определитьна. Накь чи Нариман Шамсудиновичан ихтилатдин хьайиди я, определяйнавай Спик пата, яни гьа патар тамар ихьтин абур авай хуьр яз акуна, тамариз мукьув яз авай хуьр яз акуна, са гьа пата пожарный водоём ремонт ийида Спикин. Са ЦӀийи хуьруьн, вучиз лагьайтӀа анал садикар, школаяр, виридалай еке чка язва, гьа пожарный водоёмни функционироватьзавач, гьамни ремонтда, и сад КӀварчагъани. КӀварчагъ дередини циз тӀимил кьван ихьтин яргъал яз акуна, сад гьа патани ремонт ийида. Яни алай йисуз хотя бы пуд пожарный водоём администрацияди, муниципальный районди ремонт ийида, сад Касумкентский сельский поселениеди ремонт ийиз тадалан гьахьтин икьрар кьабулайди. Гьалай къецяй, действительно, исятда гатӀунва и йикъара ДаркӀушрин школада исятда физва кӀвалах, пожарный автоматический сигнализацияяр гъиле кьунва ремонт ийиз. Ахпа огнезащитный раствордал пропитка ийизва и чердачный помещенияр, школайрин, кӀарасдиз яза, цӀай кьун тавун патал. Гьабуруз авунвай тир, 12-й годдиз пропитка авунвай тир, максимальный срок гьадан язва кьве йис, гьар кьве йис арадал фейила, гьа пропитка авун кӀанзава. ГьакӀни мадни куьлуь-куьлуь ихьтин кӀвалахар ийизва, мукьвал-мукьвал и совещаниейрал хкажзавайди вопросар пожарной безопасности, чтобы хатасуз хуьн патал. Ахпа чна и исятда и са кьве варз вилик чна инал эфирдизни экъечӀ хъувурди, чна гьихьтин фена ихьтин многодетный хизанра гьикӀ кӀвалах тухузватӀа, гьикӀ гьабур яшамиш жезватӀа, ахпа гьабуру кесибвилиз килигна, гьабуру тухузвай проводкадиз газ, ихьтин газар гьикӀ тухунватӀа, кустарный форма тухванани или вичин по правилам тухванани, килигна гьабурни проверка ийизвайди, гьанани чаз ихьтин акур нукьсанар арадай акъудун патал чна гьанани гьахьтин кӀвалахар кьиле тухузва. Чухсагъул, аквазвайвал са жуьре кӀвалахар физва, гъиле авазва ва гьабур вилик тухуз куь алахъзава. Са кӀвалах заз мад квевай хабар кьаз кӀан жезва. Чаз хабар хьайивал, пака чи районда ихьтин нубатдин лугьудани ихьтин ученияр тухуз кӀанзава лугьуз чаз хабар атана чаз, и месэлани чаз куьне ачухарна кӀанзава. И учени ихьтин, и хабар заз и телевидениедикай менфят къачуна, чи райондин эгьлийрал агакьариз кӀанзава. Действительно, пака 15 лагьай числадиз, алай вацран, алай йисан, сятдин 4-даз гатӀунда ученияр, учения ана, чи районда къене по антитеррористической защищённости объекта. Яни ихьтин террористический акт авурла, гьикӀ къутармишдатӀа гьана кӀвалахзавай инсанар, гьаниз атана ихьтин чпин дерди аваз атай инсанар гьикӀ къутармишдатӀа, гьикӀ вилик пад кьадатӀа гьа кӀвалахрин. Совместно четвёртый отдел ФСБ России по Сулейман-Стальскому району и чи РОВД чи Сулейман-Стальский районди, и военный комиссариат, и администрация, и гьакӀни чи кьве пожарный часть, пожарный часть 25 и 53-й. Гьа ибур вири центральный районный больница, вири чи районда авай территориальный ихьтин подсистема РЧС лугьуз авазвайди чи, ну, электросеть, газовое хозяйство, ну, яни вири службаяр гьаниз желб ийида, яни хъсан ихьтин масштабный ученияр районда кьиле тухуда. Ина мумкин халкьдиз гила рекьер агалдайди я, дорожный, ну, яни ДПС работникри, яни ихьтин пожарный машинар, гила ихьтин абур акурла чи халкь тӀимил кьван ихьтин къурхувал акатур мумкин я ман. Ну, за и телевизордикай менфят къачуна квевай, гьуьрметлу тамашачияр, чи телевидениедиз килигзавай, тӀалабда, ибур ученияр я, нубатдин плановый ученияр я, ихьтин са ихьтин, маса ихьтин чӀуру са кӀвалахни авай туш. Чаз чи кӀвалах, чи вири структура кӀвалах чавай гьикӀ в практике, гьикӀ алакьзаватӀа чаз чун проверка ийиз кӀанзавайди, им плановый ученияр я, гьакӀ хьи къалабулух тӀалабда акат тавун. Гьуьрметлу тамашачияр, къенин чи суьгьбет чи райондин администрациядин гражданский оборонадинни ва чрезвычайный ситуациядин отделдин начальник Тарлан Межидович Султанагьмедов я. Квез чухсагъул. Сагърай, чан сагъ.